Gua banɛ gua̱th lɛr kɔn i̱ kɔn lɛr kɔn ka liŋ thi̱n. Bia kä mal kä Nath Vision TV. Cit gua̱th kɔn lɛr kɔn ka liŋ thi̱n. Kɛ nhiam kɛn kɔn nhiam, mi ji̱ ram ni wä channel mɛnɛ go̱r subscribe kɛ nhiam. Kiɛ bi jɛ mat kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ. Dom ci jam new kä channel, gɔr bä notification bell bi jɛ tuany ko bi information gɔla ci kula thin tit thin. Ana, banɛ curɛ lɛr dan, gua̱n ni dial thin wä kɔn thin wä kɔn gua, bä bi tiɛm ni yɛ riet in ca lar, gok in te thi̱n bar cieŋ ka̱a̱ŋ mi la gok wi̱i̱ a yɛn ni, a thilɛ ram mi put kɔn yɛl banɛ te thi̱n. Kä thilɛ dɔ̱rɛ nhial mɔ bä ram nyɔɔt. Ce̱tkɛ mi cɛ bok ni kɛ gua̱th cok diɔ̱k up to now thilɛ dɔ̱rɛ nhial mi ci ram nyɔɔt. Thi̱n bar cieŋ ka̱a̱ŋ. Wut cɔl, wut profit in lat ruac mɛni cɔl Ka̱ŋ Gatluak. Ka̱ŋ Gatluak cɛ ruac mi cɛ jɛ lat. Ɛnɔnɔ, kä jiay wä continuous. Tuɛt ma thiaŋ ci ri mi ci kɔn lat. Ɛnɔnɔ, wä cak lɔ kath ku bɔŋ ni mɔ a jɛn ci nɔmɔ lɛl, bia tekɛ mal go̱o̱n bä bap deni yɛ, wä kɔn gɔaa gua̱n dial kɔn thin, bia tekɛ.